Lok me NSSF kombeddi dong cabit tye o adek bed angwen olo ma wote tye ka lokke tye ka wot i kin piny cene pa lutic macalo wan pat ma wa saving kombeddi ne lok ocakke wa ki i kom minister me gender and labour mego Betty Amongi ma okwero renewing contract pa managing director macon Richard Byarugaba. I yo ngeye dong jami madwong ocito okati ka maleng ni cene mukene ka ber board of directors tye ka gamo ne wa minister en kikome bene nyinge owinye iye i lok kom penyo cene aye ma oo billion abicel. Kombeddi i weekend eni olu obedo i radio i TV mogo ma pat pat ma en obedo ka waco ni en pe romo loko jami weng ka maleng pi kwonge ne oath ma en i tero ma itye idonyo i opic eno so pe iromo tito jami weng ka maleng ma oweko kuku kuku ni tye a ki iye me NSSF i pat. Atamo ni ka kicwalo i nyim komitti calo ma tye ka miyo ripot eno ni kadi ka dong ikwonge kimito ngeyo lok ada An atye i kin jo ma waco ni cen-na atye ka paro pire. Dong ka in iwacci kwonge ni pire tek calo tita lok ada ma onongo myero an calo ma aketo cen-na kunu-ni, onongo myero ange ni kwonge-ni konyo an ki ning? Minista Ma waco. nyutti tye ka tic ki kwonge eno-ni me kanne i nge bal mutimme, pyem ocako lwenye gin i Byarugaba. Oa dong ki i kom Byarugaba me kwero miyo kontrak, gin weng kombeddi nyinggi tye ka winye i cakol me camo cene. Ma nyutti this is the same racket ma kitiyo kwede ni ka gin moni mutimme maraci myero kinen yo ni kikano pe kikato kiloko iye and this is the same thing ma wacako kwede lok odiko ni Emma. Tye jami ma kibiwaco lok ada kit ma myero obed kwede. A probe committee ma kiwaco probe committee ni probe ka kitye ka probing in ba ket kong kumeni ni committee pa Olive Kamya Mi IGG, Inspectorate of Government, gitye ka cito waco ni wamito yenyo lok cam cana kaka eni. In iwaco ni an akwonge ni pe abiloko gina kuman kuman. Ikwonge me loko lok ada kece lok ada onongo pe iye? Pat pa jo mukene ma pe gubo niang kombeddi lok mukene kite dok loko lokke kwede olung tuke mego Betty Amonge minista me gender tye bedo ka waco obedo ka waco ni en etimo lok ada kwed ma mege aye oweko myero oyaro jami weng ka maleng ento koko tye i kome en waco ni pe egamo cene billion abicel-li Ento lukwede tye wacci the fact that ni ipenyo kadi bene ni pe kimiyi ento ipenyo ni NSSF omiyi iri ciling billion aye abicel me konyo activities mogo me ngo sensitization i ministry me gender bot lutic weng me niang ni NSSF tiyo kuman woro kuman. Openyo ladit Byarugaba ni omiyi billion abicel eno ni ladit Byarugaba okwero ki waci en aye dong kama ngo Kuku kuku ocakke iye okwer kete renewing contract pa Byarugaba. So jo kene tye waco eni tit for tat ma nongo tye time i kin jo aryo eno ni. Gine right from the beginning lweny pa joni wiya pe abiwaco set kany I was very honest with my opinion awaco ni Eni lweny ma inongo ngat acel acel tye ka lweny i kom lawote to prove a point. Me acel, Amongin as a minister onongo mito nyuto ni en etye ki force i kom Byarugaba. Now Byarugaba bene onongo ka ma dong pekone tye iye ocito oelo ngeye. Dong ka kielo ngeye, lokki en pe biwaco lok ada ni ka nongo an a Byarugaba I would continue talking a lot of what has happened ma angeyo ni lok ada because ngat ma waco ni en ekwonge ni mi kono timo gin ango the best way me celo ngeye malit. Ento pat, celo ngeye ni romo cele ento in, in my, in my analysis pe tye ngat mo ma tye innocent kin joni. Gin weng they have their own reserve, they, they have, Yes. all have issues. Pyem komedi Byarugaba bene tye ka ye ni gin message mutime ni weng he was misguided. Ka he was misguided by who? By the minister. Pyem kome ne waco ni wacen aye ni bene eromo miyo ne. Pyem he has, he has the, the right. Ento just because pe guniang gin mo ma titidi ogwenyo tyengi nyo ngat acel otyero otelo tyen lawote oweko conflict kombeddi obino oweko an ki in wabedo alok iye kombeddi all this time we have been there's no day mukato ma wan pe waloko lok kom NSSF kom payments pa pa pa, pa eh, gine board ma kiwaco ni Board nonongo milion abicel. Jo mukene tye ma nonongo milion abongwen. Ki a ki milion abongwen kimedo wiye 12. Ki a ki 12 kimedo wiye pyerdek wiye abicel. Now, i pyerdek wiye abicel-li en abedo ki complain. Awaco ni, pi tic mwaka ma atiyo-ni weng, cente ma tye ni safe, ngati moni cito bedo i meeting acel keken gamo milion pyerdek Ma, abicel. ma, ma, ma jo, i kwed ma jo mukene gutimo wa jo lubedo i wi board eno ca mukene bene pe gitye ki diro me bedo i board me NSSF. Meno obedo lok pa jo mukene. Those are other things ma tye ka kato i kin lok mukene. Yes, and kiwaco en cene wa me NSSF pe pat, cene ma megwa wan lutic, pe ni cene ma gamente aye tye ketone ka topping up kenyo. Lutic ma gitye ka tiyo. Cene day and night en aye jo mukene tye ka tuko iye NSSF eni bene tye ka kelo cwer cwiny madwong ma mego Betta Among owaco ni en etye ki lutela madongo ma loyo en ma ca okene en aye seeking guidance ki botgi ma romo bedo vice president romo bedo prime minister romo bedo ngat kadi wa ladit lobo ento en pe romo ngo miyo details eno ni pi kwonge ma en ekwonge kwede. Now, Emma ineno ba, atamo ni Ka en oye ni en ekwongnge ma pe biloko, wek kimedde ki timo, wek kwed omedde anyim, kimedde ki waco ada mukato ki kunnu. Pien an aye as a journalist I have this mentality ni the publication of false news must be backed by the truth. Ka an acoyo lok gopa i komi ma in inge ni lok gopa ma pe itye ka gamone, abimedde ki coyone as long as angeyo ki boti ni eni lok ada. Ka in bene ki boti inge ni eni pe lok ada, Kat iwacciwa lok ada tye kwe. En aye kombeddi bedo calo ka kitye waco the ethical standards of journalism. That is one of the codes. Being fair, accurate, impartial and responsible. Ma nyutti ki bot Among kombeddi en waco ni kwongene ni pire tek loyo gin mo keken en pe biloko. To some extent ka en jo ma en reporting botgi ni atye ka nene bene calo rakette tye ma tye ka gengo ni myutne calo Come nail, come rain or sun, myero onywer nywero ogik i kingi aryo keken. Pyem ka waci imito anyim, jo mukene bene kibielo nyingi Nywero iye. nywero kobedo tye i kom dano madwong pat wa wa lu board of directors weng kobedo koko.